Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste kontinua investe iha setór agríkola, liuhusi programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu sira hodi hasa'e produsaun iha rai-laran, no tulun governu garante seguransa ai-han. Ami prepara ona reportajen ida kona-ba saida mak CCI-TL halo daudaun atu hasa'e produsaun foos iha rai-laran. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Timor-Leste riku ho nia beleza naturál, potensialidade agríkola, patrimóniu kulturál, no reziliénsia husi nia povu. Tanba mós ultrapasa tiha ona istória kolonializasaun no okupasaun nian hodi sai nasaun independente ida. Tanba ne'e, Timor-Leste presiza halo investimentu maka'as iha setór oioin, liuliu iha setór agríkola, hodi promove no dezenvolve ekonomia iha rai-laran, hodi garante sustentabilidade ai-han no kresimentu ekonomia, kampu de traballu, estabilidade ekonomia no inflasaun. Ho hirak ne'e hotu, tuirmai ami sei lori ita-boot sira ita bá akompaña programa investimentu empreza mikro ki'ik no médiu, hodi halo natar atu hasa'e produsaun foos iha munisípiu sira. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nu'udar parseiru estratéjiku governu nian no mahon ba setór privadu ka empreza nasionál sira ne'ebé mak daudaun ne'e hetan apoiu husi governu, liuhusi Gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, ba implementasaun programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu sira iha territóriu nasionál. Programa ida-ne'e ho objetivu atu hasa'e produsaun foos iha rai-laran no hamenus dependénsia ba foos importadu sira. Nune'e mós Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste mai ho pensamentu ida hakarak transforma agrikultór sira sai emprezáriu agríkola. Ita hakarak atu reforsa setór produtivu sira. Ne'e mak ita haree uluk setór produtivu ne'ebé mak ita haree katak sai prioridade liu mak setór agrikultura. Tanba ita hatene, ita-nia povu barak agrikultór, sira mezmu ke iha apoiu balu-balu, maibé ladún orientadu tanba sira la hetan asisténsia, ne'e? La hetan asisténsia. Dala barak buat ne'ebé mak mai hanesan projetu de'it, fahe de'it adubu, fahe de'it fini, ou fó de'it tratór, maibé depois ita la iha akompañamentu di'ak atu rona sira-nia problema. Entaun, tan ne'e mak ita-nia mandatu, ita halo assessment ida, ita halo vizita mós ba iha munisípiu sira, ko'alia agrikultór sira, ita buka hatene loloos problema ne'e ho. I ha'u bele dehan katak ita seidauk rezolve problema, maibé ita hatene problema saida mak enfrenta, agrikultór sira enfrenta iha kampu. Entaun, ho ida-ne'e mak ita mai husi demo plot, ne'ebé rezultadu ita haree di'ak tebetebes, la'ós ita de'it rekoñese, ajénsias internasionais sira-ne'e, kleur sira hatene, haree katak ita halo servisu ne'ebé maka estraordináriu uitoan. Entaun, ita tama ba parte ida, ba ona investimentu. Demo plot ne'e teste ida de'it, para katak bele ka lae, no fim bele, prodús másimu, ho tékniku ne'ebé mak ita hetan apoiu, ho adubus, no mós ho fini ne'ebé ita konsege, entaun ita bele halo buat ida, ho produsaun ida másimu. Liuhusi programa foun ne'ebé mak CCI-TL implementa, introdús mós métodu inovativu sira hodi motiva liután agrikultór sira husi hasa'e produsaun. Tanba haree ba polítika di'ak husi Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, ne'ebé lideradu husi Prezidente Jorge Manuel de Araújo Serrano, governu mós fó apoiu atu gradualmente hasa'e produsaun foos iha rai-laran no hamenus importasaun. Ko'alia rasik ho Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé hanesan Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, no mós Ministru Turizmu Ambiente, fó apoiu balu, atu apoiu empreza sira. Entaun, ita loke kontratu ida ho empreza sira, ne'ebé ita ko'alia uluk ba dezenvolvimentu mikro, pekenas i médias empresas. Sira-ne'e ita hakarak konsentra sira ba liu área agrikultura. I mós ita hakarak eleva agrikultór sira-nia nivel. ita bele trata bek sira hanesan agrikultór, ita hakarak trata sira hanesan emprezárius iha área agrikultura ou emprezárius agríkola. Ne'ebé sira la'ós de'it prodús, maibé sira prodús ho forma ona ke sira mós bele tau hanesan indústria i Kámara Komérsiu bele tau iha merkadu. Ita konsege asina kontratu ho empreza, 17, 18 empresas iha Timor laran tomak, balu sei prosesu hela, balu la'o dadauk ona, tanba ita labele hein malu. Ne'ebé mai ita komesa ona para depois prosesu la'o, i depois sira seluk mai tan. I ida-ne'e mak ita la'o hela fó asisténsia ba sira, rezultadu ha'u hanoin di'ak tebes. Mai ha'u rede interesante para atu bele suporta nafatin, i bele habelar nafatin ba ema hotu. Se ita kontinua lala'ok hanesan ne'e, ho hafanu hotu natar sira ne'ebé mak toba durante ne'e, ita ko'alia kona-ba área sira ne'ebé poténsia mai toba, área sira ne'ebé poténsia kultivu mas la iha produtividade. Área sira ne'e ita hafanu hotu, intensiva nafatin ninia saida, hanesan vise dehan i atu halo tan sentru de formações gratuita ba organic farming. Ne'e di'ak, 10 hectares, munisípiu Same bele oferese ida-ne'e, ita servisu hamutuk, ita haree took ida-ne'e sai sentru treinamentu, depois polítika sira husi governu bele integra hela, depois CCI-TL mak sai hanesan liña frente, ajuda governu, governu ajuda CCI-TL, setór privadu envolve, ita la'o, ita la'o. I la mehi dehan ita atu surplus, atu sai be overproduction, ita-nia foos bele barak ne'e, bele. Mehi ne'e bele akontese. Bele tinan rua, tinan tolu, bele akontese ho atividade ida ke mais intensivu hanesan ne'e, ha'u hanoin ita bele. Hahú ho programa Demo Plot, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hakarak fó kontinuidade liuhusi programa sira ne'ebé iha ona. Ita loke tiha ona marka ida, lansa tiha marka ida Mana Boot Merkadu, agora ita fó kontinuidade ba marka Mana Boot. Entaun, ho sira-nia produtu ne'e rasik, ita sosa fali, depois ita dulas, sai foos, ita tau merkadu. I multiplika sira nafatin la'o, sira seluk mai nafatin, no mós ita mós halo aprosimasaun ho Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, BNCTL, ho kréditu saudavel ne'ebé governu foin aprova ho dekretu-lei ida, ajuda ona ita bele haree katak sira bele rekomenda katak uluk ita fó ona fini, fó ona adubus, ita fó asisténsia. Agora mós ita liuhusi ita rekomendasaun husi Kámara Komérsiu, ita bele husu ba Banku BNCTL atu ajuda sira, fó finansiamentu ba sira, para depois sira bele iha rasik fundu, sira dezenvolve rasik. Depois ita fó nafatin asisténsia téknika. Sira prodús, empreza ida ke ita forma tiha ona hola, tau iha merkadu. Ita fó nafatin akompañamentu. I nune'e, ha'u fiar katak bele sei dezenvolve didi'ak. Mezmu ke neineik uitoan, maibé ho regras, kontrolu be ke di'ak, ita sei rezultadu be ke di'ak. Foos be foos di'ak, ita sei prodús foos, foos ho kualidade, foos be foos saudavel, atu nune'e ita mós para ona dependénsia ba importasaun. Programa ne'ebé mak oras ne'e daudaun implementa iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, mak programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu, hodi fó apoiu ba empreza nasionál sira atu hahú investe iha setór agríkola. Ami emprezáriu tenke hanoin ona atu investimentu ne'e iha ba natar ho to'os tanba kaliur ona ita-nia agrikultura iha Oekusi RAEOA ne'e tanba iha maka 6 anos la iha atividade. Agora husi programa ida-ne'e ami hakarak emprezáriu hotu-hotu mai ita hamutuk, ita avansa tama ba natar ho to'os. Tanba vizaun ida-ne'e di'ak ba ita hotu tanba ita bele kontribui ona ba sustentabilidade ba ai-han iha RAEOA, ordenamentu setór agrikultura liuhusi investimentu empreza, hanesan ita agora la'o daudaun. Durante ne'e, ami haree natar barak mak abandona. Signifika katak sira, natar-na'in sira iha maibé ladún iha interese atu sira bele servisu. Entaun, prezensa ami kompañia lokál, hetan motivasaun husi CCI-TL nasionál, dudu ami kompañia lokál para bele investe iha natar. No ida-ne'e oportunidade di'ak ida ba ami, para ba oin ami bele investe halo boot tan iha setór agrikultura. Programa ida-ne'e implementa mós iha munisípiu Lautém, iha postu administrativu Luru ho natar hektare 1. Agrikultór apresia programa ida-ne'e tanba tulun tebes sira iha apoiu tékniku no materiál. Agradese tebes ba CCI tanba nia apoiu durante ne'e ami-nia preokupasaun maka fini hare, i depois hare ninia moris ne'e ladún di'ak. Mas agora se sira hamutuk ho CCI, sira, tanba rai ne'e, ninia impaktu ne'e tanba rai. Ne'e mak halo produsaun ne'e ladún sa'e di'ak. Entaun foin daudaun hamutuk ho CCI, CCI apoia ami ho pupuk. Ne'ebé pupuk ida-ne'e mak ami uza ho ninia tékniku rasik hamutuk ho ami ne'e, oinsá atu implementa buat ne'e. Ne'ebé faze primeiru foin daudaun ami hahú. Parese ba tinan oin tan ami sei loke luan liután ami-nia área ida-ne'e. Servisu hamutuk entre empreza sira ho governu importante tebes hodi promove, kapasita no dezenvolve di'ak liután setór agríkola iha Timor-Leste. Esperiénsia agrikultór sira-nian durante ne'e wainhira atu kuda hare, sira depende ba tempu udan. No abitualmente agrikultór sira utiliza téknika tradisionál ba viveiru sira, maski iha risku boot ba pesta bele estraga hotu. Atu motiva liután agrikultór sira hodi hasa'e produsaun iha rai-laran, programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu mós implementa iha munisípiu Baucau ho natar hektare 8. Iha postu administrativu Laga, hektare 3, Baucau Vila, hektare 2, Venilale, hektare 1, no Vemasi, hektare 2. Depois de tinan 20 resin, ita Timor-Leste ukun an, ita esesivamente dependénsia foos husi rai-liur. Se ita kalkula, ita analiza data ne'ebé iha, katak kuaze 200 milhões kada tinan Timor-Leste gasta osan ba foos. Se ida-ne'e maka ita hahú investe, signifika katak 200 milhões ita sei trava iha Timor-Leste. Ninia multiplika ekonomia ba timoroan mak saida, ita kria servisu ba timoroan. No terseiru, ema barak mak ko'alia kona-ba oinsá hasa'e produsaun. Mas barak mak ko'alia iha eskritóriu de'it. No diskusaun hotu-hotu kona-ba hasa'e produsaun ne'e, liuhusi diálogu, seminár, entaun ita muda mentalidade ne'e, katak atu ko'alia kona-ba setór produtivu, ita tenke tama iha kampu. Nu'udar joven, ba maluk joven sira ne'ebé mak durante ne'e dehan hakarak halai ba rai-liur, ba servisu Koreia, Inglaterra, Austrália, ba ha'u, ha'u sente katak triste uitoan, i ha'u sente katak situasaun mak halo sira bele bá. Maibé koko, ami halo ona ezemplár ki'ikoan ida iha suku ida-ne'e, maske ema la hatene barak, maibé ha'u hanoin aproveita husi be entrevista ida-ne'e, bele fahe informasaun ba juventude ne'ebé mak iha Baucau tomak, atu bele ita koko para atu bele lori ita-nia an mai to'ok iha halo investimentu ida iha área natar nian. Tanba ne'e ha'u sente esperiénsia ne'ebé mak ba ha'u agora iha mudansa boot ida, tanba ami eziste tinan rua, tinan, atu ba tinan tolu ona, ami sente katak dehan lukru ne'ebé mak atu bele sustenta ba ami-nia moris ne'e, ami garante. I ba kolega emprezáriu ki'ikoan sira ne'ebé ke hakarak investe iha agrikultura di'ak liu mai ba hamutuk ho CCTL, iha ne'ebá sira sei fó orientasaun ne'ebé ke klaru tebetebes liuhusi sira-nia aplikadór sira, i sei akompaña nafatin ho ita, i to'o ita bele hetan rezultadu ne'ebé ke di'ak ba futuru. Nune'e mós, emprezáriu ki'ik no médiu sira konsidera durante ne'e agrikultór sira uza métodu tradisionál. Maibé, ho prezensa Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, liuhusi programa foun ne'e bele moderniza ona setór agríkola. Tanba ho tulun apoiu husi be CCTL ninian, bele haruka tékniku mai akompaña ami, hahú husi inísiu ba to'o iha be remata. Tanba tenke ser agrikultór ne'e tenke ser halo mudansa uitoan. Tanba durante ne'e kan agrikultór nia la'o ho be sistema ida be uluk nian nafatin. Jadi ninia be benefísiu ne'e mak ladún. Ne'ebé hakarak ami atu la'o fila fali CCTL nia programa ne'e. Hodi nune'e bele ami aprende iha laran buat ne'ebé be modernu nian. Haree ita-nia rain Timor-Leste ne'e, liuliu ba ita-nia natar ne'e, abandona barak liu. La iha emprezáriu nasionál internasionál be fó atensaun ba ne'e, ho apoiu ne'ebé husi CCTL Timor-Leste. Bele mós motiva ona empreza ki'ik no médiu sira atu bele investe iha natar atu bele hasa'e produsaun haree ita-nia laran liuliu iha munisípiu Baucau. Ita hakarak atu abrange Timor laran tomak. Hanesan ohin kala ita komesa buat balu, se ita hakarak halo hotu de'it labele. Entaun balu komesa ona, balu haree, balu mós hakarak, agora pedidu tau ona. Tanba ita Timor ne'e, balu tenke sai modelu. Entaun sira hira sai modelu ona. Sira bele, sira konta sira-nia esperiénsia sira. Iha ne'e loos buat ida ke todan. Ita sei problema ka prontu dala barak iha natar ida, na'in, na'in rua, na'in tolu, ou família ne'e, entre sira konkordánsia ona, la iha disputa, la iha problema, ita tama. Ita tama ajuda sira. Ita haree agora governu mós buka halo investimentu, liuliu ajuda tratór sira, ajuda hadi'a irrigasaun balu ne'e ajuda ona. I fiar tinan tomak bele halo produsaun, ne'ebé Kámara Komérsiu halo nia servisu, fó akompañamentu, fó asisténsia tékniku, buka adubus fó sira, buka fini, governu mós parte ne'e haree infraestrutura sira hanesan irrigasaun, no mós karik atu fahe tratór ruma, ajuda tan fini ruma, sira dezenvolve, depois Kámara Komérsiu ajuda duni tau produtu iha merkadu. Ha'u pela primeira vez utiliza ida-ne'e. Maibé ha'u haree de'it, haree nia hun ne'e, 100% ha'u garantia. Ha'u uluk dezanima tiha. Depois de akontesimentu dezastre iha dia 8 de março, ha'u dezanima. Ha'u husu took iha CCTL, ekipa tékniku, ha'u dezanima. Tanba de'it ha'u-nia be rai ne'e ha'u haree natar ne'e ha'u mós, maibé husi CCTL motivasaun nafatin dehan hanesan ne'e. Ita-boot bá nafatin, haree halo nafatin buat ne'ebé mós orientasaun sira fó nafatin ami. Ha'u mai halo, depois de semana ida de'it ha'u mai haree oan ne'e iha mudansa. Entaun ha'u ativa fila fali. Ida-ne'e mak ha'u-nia sera. Ligasaun entre CCTL ho ami, ha'u hanoin ba futuru. Tanba ekipa tékniku ne'e, ekipa tékniku profisionál ba agrikultura ne'e, ami munisípiu ne'e ema ida de'it. Ne'e oinsá mak ne'e tenke ser halai ba Sisal, halai ba Venlale, halai ba Vemasse. Ko'alia took ho governu, CCTL ko'alia took ho governu. Munisípiu ida bele rekruta tiha ema na'in lima ida hanesan ne'e, para iha postu administrativu ne'e, ita lalika pengaruh ba iha estensionista. CCTL nia ema rasik. Hodi nune'e para iha ligasaun timbal balik entre CCTL. Vemasse ema estensaun ba iha CCTL nia ida, ba Kokota ida, Venlale ida, Baguia ida, Osu ida. Ida, ne'e hanesan ha'u-nia sujestaun. Aleinde ne'e, Prezidente CCI Munisípiu Viqueque mós enkoraja emprezáriu Viqueque oan hodi hamutuk investe iha setór agríkola no setór produtivu sira seluk. Tanba daudaun ne'e mós programa foun husi CCITL implementa mós iha Munisípiu Viqueque, postu administrativu Osu, ho natar hektare 5. Nu'udar emprezáriu, ita kaer projetu ruma, ita tenke investe fila fali. Ita-nia investe ne'e konforme ida-idak nia área, maibé tanba área agrikultura ita haree katak tinan barak ona, ita dependénsia demais ba produsaun sira liur, hodi nune'e ha'u hakarak fó mensajen ba empreza hotu-hotu para mai motiva ita-nia agrikultór sira hamutuk, ita servisu hamutuk, oinsá bele alkansa ita-nia mehi ida ne'ebé mak tinan barak nia laran ne'e ita hotu-hotu haree de'it i barak mak hakarak halo duni maibé sira-nia esperansa ne'e atu garantia ba sira, ho nune'e husu ba emprezáriu sira mai ita hamutuk motiva malu atu ita-nia produsaun iha ita-nia munisípiu ne'e bele la'o atu nune'e bele alkansa ita-nia produsaun. Atu ajuda natar-na'in no emprezáriu sira ne'ebé hahú investe iha setór ida-ne'e, CCITL fornese mós asisténsia téknika liuhusi rekruta aplikadór sira. Aplikadór sira-ne'e sei ajuda natar-na'in sira hahú husi prepara fini, prepara viveiru, tau adubu no rega ai-moruk hodi hamate ular ne'ebé estraga hare. Ita haree iha segmentu tolu mak importante iha ne'ebá, oinsá ita bele dehan, primeiru mak preparasaun areál, halo lutu, fila rai, halo viveirus i to'o iha aplikasaun kuda, oinsá ho sistema adubasaun di'ak, tuir tempu ne'ebé mak determinadu, i mós oinsá ita bele kontrolu jestaun ninian ba peste wainhira kuandu atake. Tanba ne'e mak CCI nia polítika em termos de mai ho pakotemente nia sistema adubasaun, inklui to'o iha peste ba, kontrolu peste ninian, ne'e mós faz parte prepara kedas, ne'e mak kapás tebes. Primeiru ita hoban tiha lai ba iha loron rua, depois mak ita foti kotak ne'e mak ami prepara ona, ita enxe ita rai, mais ou menos nia rai ne'e mak ita enxe ba iha kotak ne'ebé iha mais ou menos 1 cêntimo hanesan ne'e para ita bele, antes ne'e ita halo ona selesaun ba iha fini, katak ita atu hatene fini ne'e mak di'ak, ita foti ida-ne'e fini ne'e mak aat, ita husik hela. Entaun, husi ida-ne'e ita mai kari, ita husik hela loron, mais ou menos semana rua ka 14 hari hanesan ne'e mak foin ita bele transplanta ba iha kampu. Iha Iha parte survei ne'e importante tebes atu identifika medida husi área refere atu implementa ou estabelese programa ba. I nune'e atu utiliza tékniku bainhira área ne'ebé ita identifika ona, ita sei utiliza tuir adubu ne'ebé mak iha bazeia ba nesesidade ai-horis, nune'e mós utiliza pestisida bazeia ba sintoma ne'ebé mak iha afeta ba ai-horis refere. Nune'e mós ho métodu sira ne'ebé tékniku aplikadór sira utiliza hodi fó asisténsia ba agrikultór sira, iha ona mehi katak kada ektare ida ho mínimu hetan produsaun hare tonelada 5 no másimu to'o tonelada 7. Iha ne'e ami fó asisténsia ba sira, liuliu ba iha parte tékniku nian, iha ne'e ami akompaña sira komesa husi preparasaun rai, ba preparasaun rai, tékniku kultivasaun nian, manutensaun nian, to'o iha faze kolleita no pós-kolleita nian. Métodu ne'ebé mak ami fó liuliu ba iha métodu kuda nian. Em primeiru, halo, tanba sira-ne'e kan transplanta ou viveirus. Primeiru sira hoban até 24 horas, depois de ida-ne'e hare tubun sai tiha, foin sira prepara viveirus fatin. Depois sira kari mós, la'ós kari arbiru lae, sira halo 100 metros. Depois husi liña kontrolasaun ne'e sira husi 30 centímetros, depois sira la'o tuir ida-ne'e hodi kari. Depois de to'o semana rua, semana rua ida-ne'e, ita haree ba hare ne'e kresimentu komesa di'ak ona, ita tenke rega fila fali pupuk cair, para hodi hametin be nia kain, ou haboot nia kain, ho atu komesa nia tahan sai ona, husi 14 hari, ou tarde liu mak 19 hari ne'e, foin ita transplanta ba iha fatin ne'ebé mak preparadu ona. Depois, métodu sira ne'ebé mak ami aplika ne'e, jajar Legowo 61. Ne'e katak ita halo distánsia liña, ita dada tali hodi kuda, ita halo liña ne'e, depois husi 30 sentimu ba fali liña ne'e. Husi 30 sentimu ne'e, ne'e katak fasil ba ita para atu halo kontrolasaun, bainhira peste ataka ka, ita atu aplika pupuk ou adubu ruma. Iha ne'e, iha problema primeiru ne'ebé ami observa maka hanesan karakol. Ne'ebé ha'u mós hasai parte ba iha ne'ebá nian, seidauk hetan, no mai iha ne'e hanesan ha'u haree ida-ne'e sai problema ida ne'ebé maka boot tebes tanba iha karakol ka hanesan primeira vez ha'u foin hasoru, maibé ida-ne'e mós hanesan husi iha natar-na'in rasik mós sira iha esperiénsia no ami kolabora hamutuk ho ne'e hodi rezolve ba iha karakol ne'e rasik. Di'ak iha ne'e sira utiliza pestisida nian, no iha ne'e iha rahun no mós iha líkidu. No iha rahun ne'e antes ita atu kultivu ai-horis, maibé iha ne'e ami uza sistema Covid. Tanba ne'e, antes ami atu dada fini ne'e, primeiru maka ami hasai rega uluk tiha lai ba iha keon ninian, depois maka hasai bee lori dada fini refere. Setór agríkola iha Timor-Leste presiza dezenvolve bazeia ba prinsípiu no orientasaun merkadoria. Governu Timor-Leste presiza mós fó apoiu no suporta servisu agrikultór sira-nian, liuhusi ajuda téknika, materiál no treinamentu, atu garante servisu ida ne'ebé adekuadu liután iha esforsu hasa'e produsaun iha rai-laran. Programa ida-ne'e atrai mós ema barak atu investe. Iha Manufahi, emprezáriu ida mós deside servisu hamutuk ho agrikultór sira hodi investe iha natar hektare 2 iha Betano. Ne'ebé mak ba iha akordu ida-ne'e ami sente kontente. Ba ne'ebé maka ekipamentus hanesan fó apoiu kona-ba pupuk, ba peste sira-ne'e, ami sente kontente no satisfás tebes ba iha programa ida-ne'e. No agora daudaun ita-boot sira haree nia kresimentu ne'e, la ho hanesan ita halo sasukat katak iha pasadu ho ida agora ne'ebé maka apoiu husi tékniku husi ita-nia CCI-TL nasionál ne'ebé maka aplikadór sira mai hamutuk ho ami kompañia no mós natar-na'in sira. Nia kresimentu ne'e di'ak liu ho iha pasadu. Ho ida-ne'e ita hein katak se wainhira ita iha paska kolleita mak iha rezultadu ne'ebé maka di'ak, entaun tékniku ida-ne'e mak ami-nia hakarak ne'e kontinua no ekipamentus kona-ba pupuk sira no mós ba peste sira, ida-ne'e mak ami hakarak mantein nafatin iha ami-nia munisípiu Manufahi, liuliu ba iha área produtivu ne'ebé mak iha suku Betano. Ekipa GMN la'o hale'u ona munisípiu sira ne'ebé mak asina ona akordu ho CCI-TL ba investimentu iha natar mak hanesan Lautém, Baucau, Viqueque, Manufahi no Bobonaro. No haree katak servisu hirak-ne'e hotu hatudu rezultadu di'ak husi parte kolaborasaun, inklui kresimentu hare ne'ebé hatudu rezultadu di'ak tebes. Slogan ne'ebé hateten "Feto forte, nasaun forte" la'ós retórika de'it, maibé hatudu duni iha prátika. Domingas de Souza, emprezária ida husi munisípiu Bobonaro, deside kolabora ho CCITL hodi investe iha setór agríkola. Tinan ida-ne'e ha'u sente hanesan priviléjiu ida, tanba ho apoiu husi CCITL ninia téknika ne'ebé maka akompaña ami, depois ami sente katak, mezmu ke iha dezafiu barak kona-ba ida-ne'e, maibé ha'u sente kontente tanba tinan ne'e ha'u sente haree ha'u-nia rezultadu natar ba tinan ida-ne'e ha'u sente kapás ho apoiu tékniku no mós ho adubus no pestisida ne'ebé mak husi CCITL ajuda fó dalan ba ami. Atu hasa'e produsaun foos liuhusi investimentu hahú ona. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste kontinua buka modelu investimentu ne'ebé adekuadu no estratéjiku, nune'e hetan produsaun ne'ebé kualidade no presu ne'ebé baratu. Daudaun ne'e iha ona planu atu loke sentru formasaun, nune'e bele tulun liután agrikultór sira. Agora ba oin tenke define hela polítika foun ida, modelu foun ida ne'ebé tenke halo para ema barak partisipa, la'ós sira ida rua tolu de'it mak partisipa. Por ezemplu, ita tenke harii sentru formasaun agríkola orientál, irma iha fatin sira ne'ebé nia natar boot la halimar, área agrikultura barak. Duké ita bá konsege kontratu ho ema ida rua, di'ak liu bá harii sentru formasaun agrikultura ne'ebé agora ita implementa ne'e, iha kedas komunidade nia leet, para sira ne'ebé natar besik ne'ebá, to'os besik ne'e, bele mai tuir formasaun. I mais ativu i aplikadór bele hela permanente ne'ebá para loroloron fó formasaun, ema mai aprende haree ne'ebá, i di'ak liu duké asina de'it kontratu ho ema ida rua, depois bá nia la ativu, depois seluk mós la mai aprende. Entaun susar uitoan. Entaun ita tenke define fali estratéjia foun ida atu hasa'e produsaun ne'e, oinsá mak envolve komunidade barak liu, oinsá mak komunidade bele hetan formasaun barak liu, para bele la'o iha terrenu ne'e bele barak liu. Foin lalais ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste lansa tan programa ida ho naran Natar Baratu. Programa ida-ne'e sei hamenus utilizasaun tratór no adubu orgániku, tanba aproveita rai ne'ebé dodok antes ona, no hare kain ne'ebé iha hodi kuda hare. Tempu to'o ona atu ita promove no dezenvolve setór produtivu sira, hodi diversifika ekonomia iha rai-laran. Espera, ho diversifikasaun ekonomia liuhusi investimentu agríkola, bele hatudu rezultadu ida di'ak liután iha setór agríkola nian, hodi hamenus importasaun foos husi rai seluk. Ekipa kobertura, GMN.